Hello, dam maw? Tuni December kha ni 7 ni Thanksgiving a kibawl zawh kal khatna ci ni inah, hiah Tulsa khuapi Zomi Innpi panin ah hong hopih ung. Tuni a hih video kong bawlna uh a hang pen Zomi Innkuan USA kipawlna sunga kipawlkhawm, Zomi Innkuan kipawlna makaite hitaleh, tangmite representatives hitaleh, palaite, delegates te tungah lai tawh ahi zongin i khak sangin ah hih video clip mah tawh hopih dih ni ci-a hong vaihawm hi ung. Tuni hong vaihawmsak ZIUS Media tanupi Sia Joseph Lian Bawi tungah zong lungdam cih gen masa nuam ing. En tuni hih video bawlna sungah kong thugen ding uh kipat ma-in ah kei Go Sawm Khup, ka min Go Sawm Khup hi inah board chairman hi ing in, Zomi Innkuan USA tu laitak maban ka pan laitak hi. Zomi Innkuan USA Congress innpi ah speaker amah hong kihel thei hi. Amah tuzing pel lo in hong kihel lo phamawh hi ci-a ka na cial hi. Tua khit ciang online panin ah hong kihel ding, en ciang hong kihel ding Zomi Innkuan USA Executive Director Pu Suanpi, Pu Tual Khan Suan kihel hi. Ko teng tuni inah Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam panin ah makaite, tangmite, palaite hopih dinga hong kithawi hi ung. En a masa inah i tuni hopihna tawh kisai inah speaker pipa inah, muakna ahi zongin kam khat kam nih thu hong gensak nadingin ah amah a cial hi ning ei. Hello, i dam kim tek hiam? Kei Hau Suan Khai hing. Hih lai-ah Zomi Innpi Congress panin ah hong hopih in. Zomi Innkuan USA kipawlna sungah lut mun tuamtuam ah om Zomi Innkuan tangmite le palaite i dam kim tek hiam? Dena, ZIUSA chairman in hong gen khit mah bangin ah Thanksgiving i man khit zawh kal khat tuni hih mun san panin ah mailamah Zomi Innkuan kalsuan zia ding, a kitangsam vaihawm zia dingte tuni hih lai-ah ZIUSA board chairman le ZIUSA ED pu tungtawnin ah a hun manphate hong pia in ah thu manpha le kalsuan zia ding za thei ding i hih manin ah nakpi takin ah angtan uh hi. Bek tham loin ah ei tangmi le palaite in board in hong vaihawm le hong kalsuan zia, i minam a ding phattuamna ding, i minam khantoh nading hong vaihawmnate tha pia i theih tawpa mai panpih ding tua hong gen phapha nuam lai ing. Lungdam ing ei leh, in speaker pu in hong gensa mah bangin Zomi Innkuan USA kipawlna a thahat nading, i ngimna bulpete a tangtun nadingin ah ma pankhop ding kisam tawntung a, board of directors bek hi lo, executive officers teng bek hi lo, tua teng bek kitomtom in ah maban kikalsuan thei taktak lo a, a bulpi taktak pen Zomi Innkuan USA bulpi ahi mun tuam gam tuam a, mun tuam khua tuam a om Zomi Innkuan kipawlnate mah tungah a kinga ahih manin tuni a kong tangko ding uh zong hih US gam sunga om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuamte pana makaite le tangmite le palaite tungah i pankhopna dan ding tua hong pulak nuam le hong zawn nuam hi ing. In thu tampi gen ding bel om kei in ahi zongin i theih sasa ahi i maban lianpite pen press conference ahi zongin thu pulakna tuamtuam tawh hong kipulak in, dena ka gen mah bangin hih video pen, inn lam biakna pau le hang pawl sung thu kizakna ahi kei leh pawl lut Zomi Innkuan kipawlnate sungah thu kizakna ahi kei leh Zomi Innkuan USA Congress ungah makaite, tangmite, palaite hopihna hi zaw ahih manin ah ki-innkuan ho in ah thu hong pulak ding hing. A masa in ah tu kum khat sung adingin tun December hong bei hi leh term lang a bei ding hong suakta ahih manin nasep maban tampi tak a kikalsuansate hangin ah lungdamna a nungta Pasian tungah i ko hi. Tua mah bangin hih tenga mapang khawm ahi Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam pana makaite, tanute, tangmite, palaite na vekpi tungah zong Board of Directors tangin ah lungdamna hong ko in ah, note tungah hih bang mabante lawhcing takin kalsuan hi note hang hi cih hong pulak nuam ing. I theihsa mah bangin ah a beisa tukum July kha ci ni-in kumcin khawmpi pen Washington DC ah kibawl in a ngeina mah bangin, i ngeina mah bangin ah kum khat sung maban kalsuan nadingte zong kikupna kinei to hi. Tua sungah a beisa 2009 kum a kipanin Zomi Innkuan USA kipawlna in i neih Zomi Innkuan USA kipawlna Administrative Fund ci ni-in ah General Fund ci ding maw, kum sim a zum ahi zongin kipawlna a run nading ngiat maw taw, Zomi Innkuan kipawlna a run nadingin ah a kisam sum le pai pen Zomi Innkuan USA kipawlna tuamtuam pana hong kihel tangmite le palaite tungtawnin kum sim tawh ki run in, tua banah Board of Directors te in ah kum khat in mimal khat ciang 100 a khiat tawh ki run hi. Tua bek tham lo in ah 2009 kum pan mah in ah hih ciang tawh i maban pen lian mahmah, minam buppi in zong Zomi Innkuan USA pen muan le suanpi le lametpi in ah hong kinei ahih manin i fund pen kicing sam lo, sum om lo in ah na kisem zo lo ahih ciang pawlmi khat ciangin ah kum khat in ah pek khat ta hih Zomi Innkuan USA a run nading, a kalsuan nadingin ah khia ni, kaikhawm ni ci-in ah 2009 pek a kipanin kum sim in ah hong kidong in ah pawlmi cih ciangin ah Zomi Innkuan USA sunga kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlnate i pawlmi teng hi pah a, ahi zongin haksatna tuamtuam le sumdonna haksa ahih manin ah hih tangmite le board member te i kum sum banah a dang pawlmi khat ciang pek khat i don ding pen zong a kilawm a kituak zah kingah zo ngei lo hi. Ahi zongin 2013 genvai maban i pat a kipanin ah sumdonna maban kician khat genvai tanute in ah ma hong pang thei ahih manin genvai tanute in amau kizenna tungtawnin ah kipawlna buppi in hamphat lawh in ah hih i kum sum zong mimal khat ciangin ah kum khat adingin pek khat ahi zongin pek nih ahi zong i don pen kigenvai sumdonna tawh kizomto suak hi. Tua pen tu kum kumcin, a beisa kum kumcin khawmpi dong mah kikalsuan in ah a beisa kum li kum nga sung bang genvai tanute in a munmun a om Zomi Innkuan kipawlna genvai tanute tungtawnin ah kum sum mah a kidong suak ahih manin a thakin ah amaute tungah zong zahtakna le lungdamna i koh kawmin ah a thu hong pulak hi ning. En tua teng tawh i maban pen lian semsem in kiphatna le ei le ei kiphatna le ei le ei kipahtawina hi het lo i minam buppi in Zomi Innkuan USA bek mah masuan a hong neihna i minam maban hi taleh, khua le tui maban hi taleh, gam le minam vai hi taleh, a tawng dongin ah i gam sunga om Zogam galkapte vai dong dingah Zomi Innkuan USA pen mitsuan in hong kinei hi cih pen hih video hong en kha khempeuh in i theihsa hi, gen kul lo ci ni. Tua khit ciangin ah tunung lamah in zong i minam vai ding i vaihawmnate pen leitung bup a om Zomite i minam mabante lakah zong a lian pen mah ahih manin ah tuni ciang dong mah maban a nungta Pasian in i liangko tungah hong koih lai hi cih pen gen a thakin gen kul lo hi. Hih bang maban le vai lianpi i neih laitakin i kum sum pen mimal khat ciangin ah kum khat adingin pek khat le pek nih i don pen hong tawm lua deuh sam in ah hong kicing zo lo ci ni. Tua ahih manin cih ngaihsutna a thak hong kinei hi. Tua ahih manin Washington DC ah i bawl Zomi Innkuan USA kumcin khawmpi sungah a beisa Board of Directors pawl in mai kum a kipan tua kumcin in ah i kum sum i laptoh i khattoh kei a le i maban a liatna le a sahna tawh kizui-in vai kiding zo lo ding hi cih thusunna kinei in ah kumcin khawmpi sungah a kah mipi a tamzaw a vekpi phial in hi mah ei cin kisang siam in ah tua ahih leh i kum sum bangci khat ding hiam ci kikupna kineih ciang a nunung pen ah tampi takin kikupna kinei, ngaihsutna tampi tak zong kipulak in bangbang ahi zongin Zomi Innkuan USA sungah kipawlkhawm Zomi Innkuan kipawlna pana member khempeuh in a langkhat in gen ni ci leng ZIUS member khempeuh in ah Zomi Innkuan USA maban kalsuan nading administrative fund ci ni in ah, general fund ding in ah, mimal khat ciangin kum khat in pek khat ahih kei leh pek nih a kidong pen, tu kum a kipan in ah mimal khat ciangin ah kum khat in dollar 5 in khanto ni cih kithukimna kinei hi. Mimal khat ciangin ah dollar 5 ahih manin innkuan zong kiom ding ahih ciang, innkuan khat in dollar 10 ci ni in ah ciangtan ni ci in ah, gentehna nupa khat ahih leh zong dollar 10, nasem ta nih le thum a neih hang zong dollar 10 mah hi ding hi cih pen kumcin khawmpi i thukhensatna hi. I theihsa mah bangin kipawlna khatpeuh ah, vaihawmna khatpeuh ah, leitung bup a om Zomi bek hi lo, minam buppi in ah kumcin khawmpi a thukhensatna pen thukimna bulpi pen in ah kisang tek ahih manin tua pen i kipawlna khempeuh i thukimna hong suak ahih manin tua tawh maban kikalsuan ding suak hi. Tampi takin a sum a pai in tuatto in ngaihsun in a bawl ciangin ah a beisa kum khat in pek khat ahi zong pek nih ahi zong a kidong tawh, tampi tak khangto hi lo hiam cin tuat in, ahi zongin tua pen innkuan khat ciangin dollar 10 kidong ahih manin a khang, a khan in bel tampi tak khang ahi zongin tua a zah nga banga khang bel hong hi lo hi. Ka gen nop thu in kum khat in mi khat in pek nga, innkuan khat in 10 tawh Zomi Innkuan USA maban kikalsuan hi cih pen a thak ah i theih ding kumcin khawmpi a thukhensatna ahihna thu hih video pan ah hong tangko nuam hi ung. En hih kidong sum pen bel i palaite, i makaite, i tangmite in inn lo sin ah hong dong man thei lo, ahih kei leh tua pek nga dong dingin zong hong pai tantan man khol lo ding ahih manin ah a beisa hun mah bangin ah genvai sum i kidon ciangin ah tua genvai tanute mah in zong amau i tha lil hoih tak mah in ah hong minam le i kipawlna le a khua le tui khualna mah tawh hong donpih nading un ah Board of Directors in kingen hi. Tua ahih manin genvai sum i don ciangin ah hih i kum sum pen hong kidong khawm ding suak hi. Ka gen nop in ah genvai sum ka cih ciang, den ciang genvai zong gen lai ni in ah, genvai sum ka cih ciangin ah, Zomi US gam sunga om Zomi Innkuan USA pawlmi khatpeuh genvai thukhunpi a pom pawlmi khatpeuh in US leitang tungah sihna a tuah a leh ZIUS kipawlna min, kipawlkhopna min tawh luangpham ding ci hi a, Pasian in a zadah kei peuh le luang khat luang nih cih banga a kiluangpham simin sum kidong pah thei lo ahih manin luang nga ta bang, mimal nga ta bang i sih tangial a leh tua khit ciang i genvai sum dong pan ni cih ngeina dante khat i nei hi. Tutung bang zong, luang nga val bang hong khen tak ciangin ah a kidong kik ding hong suak hi. Tua i donna sungah i kum sum pen i don khop tak ciangin tampi takin ah a sum mal tamsa lua ci ding maw, ahih kei leh, haksatna, nuntakna haksatna hangin ah hih zahzah ci-in ah tel siam lohna tampi tak hong om ahih manin genvai tanute adingin ah, haksatna ahi zongin, bang ci ding a nasep lohna khat nei thei ahih manun ah hih tawh kisai board tungah hong ko ahih manin bangbang hi leh board in zong hih vai i kipawlpih Zomi Innkuan USA kipawlna makaite le tangmite le palaite tungah i hilh cian loh le i tha piak loh phamawh ahi ve maw ci-a tuni hong kithawikhia hi ung. I genvai tanute in hong kipiakhia in ah genvai sum hong don kawm in ah hih i kum sum pen hong dong ding hi. Tua banah a kitelkhial leuleu khat ah kipawlna khat in tangmi khat a puak a leh kum khat in ah 50 khia a, palai khat a puak leh dollar 50 khia hi. Board member khat in ah dollar 100 khia hi. Tua kikhia khin hi lo hiam, tua tawh sum kicing hi lo hiam, tampi takin tua dotna zong hong om a. Board member in kei bangin kum khat a 100 ka khiat leh board member 21 ciangin 2100 bek hong suak hi. Tua khit ciangin ah tangmi le palai pen tu lian laitakin 90 kim om a, tuate in ah 50 ta a khiat ciangin 4500 hong pha hi. Tua teng bek en lehang tu laitakin i ngeina dante le i thukhensatna le i vaihawmna zui in ah executive officers pen nga le guk bang kinei in ah tuate pen khasum ahi lo lungdam kohna kha khat in 100 200 i piak teng zong hong cing taktak sam lo hi. Tua ahih manin Zomi Innkuan USA maban kalsuanna ah hih a ning a tawng dongah i zat ding pen ip sungah kisawk den zo sam lo ahih manin ah hih US gam sunga om Zomi Innkuan USA pawlmite in zong na hih theih zah un nong panpih loh uh phamawh hi ci-in ah tuni a Board of Director tangin ah a hong ngen le a hong zawn le hong sam hi ing. Minam dangte i minam a ding hi ta leh, gam a ding hi ta leh, khua le tui a dingin a nasepna uah, a kipiakkhiatna uh ahi zongin sum le pai khiatnate uh en le hang, tuate tawh tehna in ei a gina kei a ci ka hi kei a, a etteh huai mahmah khat hi cih pen ei a pen bel kum khat in ah mi khat ciangin ah dollar 5 hi. Tua tawh a kikalsuan ding hi. Bek tham loin zan diak mahmah in zong hih ZIUSA tangmite le palaite i innpi group sungah zong, Viber group sungah zong limtakin ah hilhcianna lai saupi khat kong gelh a, tukum sunga huhna a piak nga bang guk bang maw, dollar 1000 i piak om, teng 10 i piak om, tuate pen a tuam vilvel ah hong lengkhia hi loin hih ci banga i kum sumte, i general fund-te pan mah in ah a kipia ahih manin, i neih i lamte, i thaingalte iksik loin ah i Zomi Innkuan USA maban kalsuan nadingin kum sum hahkat in ah hong pia un cih tua hong ngen hi ning. Tua khit ciang Genvai tanute mahmah in zong, hia US gambup a om Genvai tanupi a kipan a mun tuam gam tuam a om Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam a Genvai tanute mah in zong, tha le ngal iksik loin ah, cinin ah thasial loin ah, i khua le tui, i gam le minam, i kipawlna a ding khualna tawh hahkat in ah tha pia in ah pangkhawm ni cih tua a thakin ah hong hanthawn nuam ing. A thu nihna ah i theihsa mah bangin maban lianpi tampi kinei to lai hi. Tua administrative fund, general fund ding bek hi loin, den ciangin ah press conference zong kong bawl ding uh a, tua sungah mailam kalsuan ding maban tampi a kigel, a diakin kumcin khawmpi sungah kigel hi ta leh Board of Director te gelte tampi tak pen sum le pai tampi tak zong project base cinin ah, a project a maban tungtawnin ah sum le pai i don zong tampi om hi. Gentehna in tukum bul February kha a Zomi Innkuan USA in kipawlna inntekna tawh Kuala Lumpur khuapi ah i bawl leitung bup Zomite minam khawmpi cih banga a project a base a cinin ah project siksan, maban siksan a sum i donte bangmah in ah sum kidon zing zong bel pawlkhat om mawk mah hi. Gentehna in mai kum ciangin ah Indianapolis ah Zomi Khawmpi USA bawl sawm hi hang. Tua a ding zong pen kum thak lam ciangin ah kikum pha mahmah in ah vai i din khop kul ding hi. Tua khit ciangin ah kum nga hal phial ci ding hiam aw, leitung bup a om Zomite in ah nasep khop theihna lam maban khat ahi Global Zomi Idol lasak kidemna pen zong tukum in ah Zomus te in ah Lamka khuapi a bawl ni cih thu hong sung in ah ZIUS le Lamka khuapi a bulphuh ZAA kipawlna in ah kithukimpih inntek dingin kisang ahih manin tua maban dingah zong a tuam in ah sum le pai kidon lo hangin i general fund pan ahi zongin, i kum sum pan ahi zongin ah i sik loh hong phamawh kha ding hi. Tua hi teh i sum kicing lo ding ahih manin ah hih ei innkuan sung pawl sung kithuzakna ka cih mah bangin sum thu mah gen tangtang ni in. En, hih general fund a khan nadingin ah a ngeina mah bangin calendar zong thapiakna khat le i nasepna maban khat le khat le nih i kipawlkhopna suak ahih ciangin ah bawl ni ci-in ah board in thukhensakna kinei a, calendar bawl dingin fundraising committee te mawhpuak kipia in ah tu-in ah hong kihawmkhia lian dingin om hi. Tua pen hih calendar bawl manin ah sum tampi a kimet loh hangin khat le khat tha kipiakna lah hi. Tuate Zomi Innkuan kipawlna kiptakah a dinna pulakna zong lah hi. Tua khit ciangin ah hih fund te mahmah zong kigawm to hi leh i nasepna tampi tak lawhcing tuam hi cih pen a thakin thei in. Hia, fundraising committee sunga tanute in ah Zomi Innkuan kipawlna tuamtuam makaite tungah hong hawm ciangin ah limtakin na na hawmkhiatsak ding uh. Calendar pen khat ciangin ah pek nga ta ci-in dollar 5 ta in ciangtan ni in. A zenzen in Zomi Innkuan kipawlna khat peuh in dollar 5 sangin a tamzaw, gentehna in dollar 10 ahi zongin tua tawh amau i kipawlna sung ciat ah a hawmkhiat ngap, a zuak ngap vua leh a dollar 5 a tungsiah pen amau i funding zong hi pah ding hi cih pen tanute i vaihawmna hi. Tua ahih manin dollar 5 tawh hih calendar thapiakna Zomi Innkuan USA maban kalsuanna dia panpihna zong limtakin ma nong pankhop nading un ah tuni hih Zomi Innkuan Kipawlna pawl sung thuzaksakna ci ding maw, pawl lut Zomi Innkuan Kipawlnate tawh kihona sungah hong pulak hi ning. Tua khit ciang i maban a thupi mahmah khat zong Board of Directors tangin ah hong hanthawn nuam lai ing. Zomi Innkuan USA in maban lianpi tampi a kineihna sungah i day to day business ci hangin ah, khawk in i khenna ah nisim maban ahi i genvai maban zong tua pen thupi mahmah hi. Tulaitakin ah December kha bei ma in genvai sum kaihkhopna, don ngah ai kaihkhopna pen genvai tanupi Pu Mun Mang makai in ah Executive Director Pu Suanpi supervision nuai ah ci ni maw, a munmun a om Zomi Innkuan Kipawlna pana genvai tanute in ah ma a pan laitak hi. Hih vai tawh kisai zong a munmun a om Zomi Innkuan Kipawlna makaite, tangmite, palaite le tanute mah in hanciam khawm in ah pang khawm ni. Hih thu tawh kisai in ah a diakin hih maban ah supervision ahih kei leh makaihna a la, day to day business a tavuan a nei, mawhpuak a nei Executive Director Pu Suanpi in hih ama i bangci dia hanthotna le kam khat kam nih thu hopihna hong neih nadingin ah amah a cial hi ni. Sumdonna tawh kisai in ah ZIUSA in ah a beisa in ah zong a kinei pawl sumpi cih ZIUSA ngeina dante sungah thukhun thumna, sina le a neu thum le lina sungah ZIUSA pawl huam sungah om pawl mimal khempeuh le innkuan khempeuh in tungah a kidong ding pen tua pen pawl sumpi kici in ah, tua tawh kisai in ah genvai lut le lut loh tawh kisai lo in ah ZIUSA huam sungah om Zomi khempeuh in ah hih pawl sumpi, ZIUSA kipawlna pawl sumpi pen piak ding cih, a don ding cih pen ZIUSA ngeina dante hi cih tua khat hong gen nuam ing. Tua tawh kisai in ah beisa ciangin ah mimal khat teh pek khat kidong in ah innkuante pek nga kidong in, ahi zongin tukum July kha ni 5 ni 6 a kinei Washington DC a ZIUSA kumcin khawmpi ah palai le tangmi le makaite kithu kikupna ah mimal khat ciangin a pek nga hi la, innkuan khat ciangin a pek 10, dollar 10 hi leh cih thukimna om ahih manin tua pen a mong a phazah a kilaih in ah a thu a kilaih lo hi cih tua nihna hong gen nuam ing. A thumna ah tutung genvai tawh kipawl sumdonna, genvai sumdonna nga ai pen genvai thukhun a tuama a kinei, ZIUSA ngeina danpi ahi lo, genvai thukhun a tuama a kinei thukhunpi li, thukhunpi ngana pawl piakkholh sum premium a kici pen don ngah ai khat vei a kidong den hi in ah tua pen genvai lutte tungah kidong hi. Tua tawh kisai in ah tua tutung November, December a kidong hi a, tua a kidon theih nadingin ah pawl sumpi tawh dong khawm leng cih ZIUSA Innpi Congress in thukimna tawh pawl sumpi tawh don khop dinga a kigel ahi hi cih tua zong hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah a beisa a kidon dan, a ngeina dan a kidong hi in ah a mong tawm khat ZIUSA kumcin khawmpi ah a kilaih manin ah a mong tawm khat a kilaih hi bek hi in ah a don zia, a don dan le a kaihkhop dan khempeuh pen a kilaih, a kikhek om lo hi cih tua hong gen kik nuam ing cih tua teng le genvai tawh kisai in ah hih genvai piakkholh sum premium a kici pen genvai lut mi khempeuh, mi teng bek tungah kidong hi in ah, tua ciangin ah pawl sumpi kici pen genvai lutte tungah zong kidong, genvai lut lo mite tungah zong kidong, Zomi khempeuh tungah kidong hi cih tua khatvei hong gen kik nuam ing. Bang hang hiam cih leh khatveivei a kidon takteh kitelkhial thei in ah genvai tawh kisai bek kisa thei, genvai tawh kisai lo zong kisa thei manin ah amah khatvei hong gen kik lai leng, ZIUSA genvai piakkholh sum premium don ngah ai pen ZIUSA genvai sungah a lut, thukhun sang mi a lut mite i bek tungah kidong hi in ah ZIUSA pawl sumpi pen ZIUSA huam sungah om Zomi khempeuh genvai lut le lut lo tawh a kidong khawm hi cih tua, tua pen mimal tung le innkuan tungah bulphuh a kidong ahi hi cih tua, kipawlna bulphuh hi lo in ah mimal le innkuan bulphuh a kidong hi cih tua teng hong gen kik nuam ing. Lungdam ei le. Lungdam a ngei le Chairman pu hi ta leh, ED pu hi ta leh, amau nih tung panin ah kalsuan zia ding, kivaipuak zia ding thu manpha tampi za ahih manin ah tuate ei local a om tangmi le palaite in ah i zuih pah sitset ding hi in ci-in ah, a diakdiak in ah ei local a om tangmi le palai sumdong dingte in ah ei a dingin ah tampi hong huh hi. Tua hi kei leh ei mi sung pen a sum pek nga ahi kei leh 10 bang khan tak ciangin ah amau a dingin ah a behlap sim hi inteh cih bang khawng peuh hong kimuangmawh thei hi. Tua bang om loh nadingin ah, hih lai-ah chairman pu hi ta leh ED pu te in ah hun manpha hong pia in ah, tua bang om loh nadingin ah hong gensak hi in ah, amau tungah nakpi takin ah lungdam. Tangmi le palaite in ah a kivaihawm bangin ah i sep pah ciatciat ding hi in ci-in ah, tua ciangin ah dena hong gen, chairman pu hong gen ahi, i calendar zong hong tung khin ta ahih manin ah i munsan ciat panin ah ahi thei bangin ah ma panga tampipi i phian zawh nading, tua local teng khempeuh in ah i phian zawh nading tua hih mun panin ah khatvei tha hong pia sawnsawn nuam lai ing. Vekpi tungah lungdam.